Pasobra e Parlamento aki e aña aki mester bai para pa e Parlamento. Kon ku bai bin? Parlamento ta un representashon di pueblo. Nos no ta sinta akinan pa nos mes, nos ta sinta akinan pa representá abo i nos tin ku perkurá pa bo vos keda válido. I mi ta referí kinan espesialmente na e diskushonnan tokante di e Rijkswet i e entrega di outonomia ku ta bai mina e outoridat ku e Parlamento tin. Awe ku Gobernador den sala semper ta un momento espesial. Bo ta weten ku e ta duna tambe e toke solemne na e reunion y nos ta gradici Gobernador pa su presencia den e sala na e reunion importante aki. Normalmente Gobernador ta duna e discurso cu Gobierno ta skibi pa e duna of ta duna y e ta duna un direccion, un vision unda e Gobierno ke bay. Mi mester bisa awe si, ma haya hopi falta di vision concreto, di direccion concreto. Nos a scucha hopi palabra, pero nos no a scucha contenido. Nos a scucha prosperidad, pero nos no a scucha con. Nos a skucha ku ta bai tin sostenibilidat, pero nos no a skucha kon. I esei ta loke mi a haña falta den e diskurso awe. Lo tabata un bon okashon pa e gobièrnu ta ta mas konkreto. Mi ta komprendé, nan a splika nos ku nan no tin seis luna den gobièrnu ainda, nan no por a fiha nan vishon ainda, nan no sa eksaktamente kiko nan ta bai hasi òf kon nan ta bai hasié. Pues nos ta keda pendiente, nos ta keda pendiente. Nos ta weta si ku riba vários tereno nan ta kontinuá ku nos maneho, kontinuá ku e vishon ku nos a bin ta tresiendo dilanti den Gabinete Wever-Croes uno ku dos. Esei ta duna mi un trankilidat naturalmente i nos lo keda pendiente pa wak kiko ta e vishon i direkshon konkreto ku nan ta bai duna. Si nos ta sigui ku lokual ku gobièrnu a hasi di entregá e Rijkswet na e momentonan aki i na e forma aki, si bo permití mi ta elaborá riba esei, esei ke men ku e parlamento aki ta bai tin mas ménos di bisa ménos di hasi. Anto mi no ta kere ku nos a wòrdu eligí pa esei, pasobra nos no a bai kampaña ku esaki. E mayoria no a vota pa nos hasi nos parlamento ménos importante. Pasobra na e momento ku bo hasi bo parlamento ménos importante, bo ta hasiendo vos di pueblo di Aruba ménos importante. Si nos bai pa un Rijkswet, ta parlamento hulandes ta bai debatí riba dje, ta parlamento hulandes ta bai disidí riba dje. Aki den no tin debate mas, aki den no tin votashon mas tampoko. Dus esei ta e preguntanan si nos kier pa esei tuma lugá. Lokual ku mi ta lamentá tambe ta e echo Ku gobièrnu awor aki nan en bes di mas bien bo sa defendé nan ponencia dikon nan a bai tras di lomba di parlamento entregá e lei aki na Hulanda, bo no ta tende nan defendé nan posishon. Úniko kos, si nos a kaba di skucha prome minister Bolle bis'é, e ta skonde bou mi saya. Ta Evelyn i Evelyn. Ami ta bisa bo un kos, ami a negoshá gran parti di loke tin riba mesa, pero mi mester a lanta ofe mesa dia 28 di mart pasobra mi a sali for di gobièrnu. Un minister ta bisa. Nan a haye 85% kla, un ta bisa el a haye 90% kla, ami no por evaluá esei, pero ban pone mes ta 85 o 90% nan a haye kla. E 10% ku nan a hinka aden ta e veneno den e rabo i esei no ta bon pa Aruba. Si nos bai di akuerdo ku lokual ku nan ta pone den e 10% ku nan a negoshá, e ke men no solamente ku e parlamento tin menos di bisa, pero e ke men tambe ku nos ta bai frena nos desaroyo sosioekonómiko. I mi ta referí kinan na eksperensianan ku por ehèmpel Kòrsou ku Sint Maarten tin ku e Lei di Reino. Nan Lei di Reino, e Algemene Rekenkamer di Hulanda a hasi un evaluashon i a konkluí ku e Lei di Reino na Kòrsou ku Sint Maarten a stroba nan desaroyo sosioekonómiko i ku si anos tuma e ruman di e Lei di Reino ei, pakiko nos ta bai tuma algu pa frena nos desaroyo ekonómiko? Pues mi kier pa nos ta hopi hopi alerta riba esei i e Parlamento e aña aki lo tin ku bai debatí riba esei.